ça. Voilà. Par contre, tu desserres ton frère. Ah non, mais oublie pas, parce que des fois on ramène des cannes à pêche là. Là, tu sais qu'on ramène des. Lâche au maxi. Oublie pas. Bien sûr. ما يكوريش Merci, au revoir. Parce que l'idée c'est ça. Ah bah oui. تجيب اليد كبير اللي في جيبكم.
Mesdames et messieurs, les équipages de la société Transcap Croisière vous souhaitent la bienvenue à bord. Et nous sommes ici en plein centre du port du Cap d'Agde qui fut construit en 1968 sur une superficie de 86 hectares. La capacité actuelle est de 3500 bateaux. Sur l'avant et sur le côté droit, vous apercevez l'île des loisirs. Cette île des loisirs se compose de nombreuses discothèques ainsi qu'un casino ainsi qu'un parc d'attractions qui se nomme le Luna Park. Sur le côté gauche, c'est beaucoup plus tranquille puisque c'est l'île des pêcheurs qui est reliée à la terre ferme par un petit pont et elle se compose de nombreuses résidences. L'ensemble de ces résidences peut accueillir environ 4000 personnes. Ladies and gentlemen, on behalf of the crew of Transcap Croisière, I would like to welcome you aboard. 500 boats. Ahead and on the right, you can see the Île des Loisirs, where you can find numerous discos, a casino, as well as a fun fair. Je vous invite donc à descendre dans les compartiments qui s'ouvrent au pont principal. Je vous signale qu'il est strictement interdit de fumer à l'intérieur par mesure de sécurité. Je vous en remercie d'avance. Mesdames et messieurs, voici sur les fonds. Mesdames et messieurs, les équipages de la société Transcap Croisière vous remercie de votre visite.
كلهم هنا كيبانو
en cap. Baignez, baignez. De la framboise pour les agatoises, de l'abricot pour les petits lodos. Allez, allez. Là, ils vont repasser 8 fois exactement. Attention à l'habitude.